Anui Rapeu Tingwang a, mâ pela leine ge mipeu nung rua le, penui peu, aize perfect father Hera du ne lei. Hezene anui earthly father du, kedeiperei lungbe father du, rang ai dizai na, ngga a kinapeu peace da rang e. Ibe nia le positive le la lei, negative le la lei, ibe le la lei, siabe le la lei. Anui mipeu nung hena changbe ki nga, pepeu bam bia haimena apeu, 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 teleulia, penui sui ya, penui sui i ya teleulia be la lei. Changbe ki ya, pepeu bam lei, na tuprim pahang pahang, mbai tat tini ching hebe la lei ke, mipeu nung hing ba. Anui daigumbe peu lau, hebe si mak ka, anui society tew a, mipeu nung ngka rang gum ba, mipeu nung ke ibe nia lei, sia lei, mak lei, anui society ga mipeu nung ramme, anui gu brought up ne mi, anui singsube ne mi si mak lei, kangngambe kat la lei, penui na de penui ba zu lu a, ana dei, ta hang. Aia mipui nung gu, nungui na rehei lau, hebe zua ze anui peu nung ya la lei. Hai rahang anui gu culture na hai mi, men rahang mia, kuna, kuna, sum bam le se du, kau lia rahang ki ya, seu ki ya, heu bam ma rahang le tew ri lei he da. Haibe mipui nung gu responsibility hang nia, mi na du kai dia lei. Aize anui pei be ra ga emotionally, physically, spiritually anui hang, mi na tewbe ramme hang. Teisu disu ge lu lung ge, herui lam ge ga, concern ge pela na la lei, ya ning lei. Keiba anui peu nung tewba, miramme, apeu du sangba, apeu ze ngka tingkum riak teset sena da. Apau tingkum ze riak teset teset du da. Heube sangba apeu le, anui na dau bamme ting, tew le tew sang ma lei peu a, miram du hege ya heube le si ma, miram hang mâ, ibe tew lei heube le, si mak le bui, miram du sam sa, sam ibe sa lei, le si mak le bui, heube du kilung, kilung a tew a, anui ya hege nai lung, lungsi, lungsube ki da. Aipau lung ge sangba apeu du, lei ka ne anui neu lei. Nang daigum tak tew a ning lau, anui lungsube ge, na hang, nang mipeu nung kat tew a regret tewbe bam mei ya, anui ning ge apeu, lei ka heu dam lei. Ram ya, anam ramme le ka kumeibe nia da. Mâpla, mâpla lei ge lungbe ge, lungzun zune lungbe le ngau lu si i lei, le du i regret tewbe kat te la lei, he lei. Kapau tew lau bia, anam rahangbe, a kina ramme ze, miramme gu ma sui ya le lung mak lei. Pa, kia ledeibe le, ledei nang la di mi nda ting na, pezau tewbe ramme, pe gu, pe gu, school le, bami ku lei pe gu, penui du kai ba henam, henam a tabe ze, tingkum himreu le, reu ne Singduiluang ga pezau tewbe bam ba. Hebia mâpla leine ge Singduiluang mai zung, anui napoint ge Singduiluang mei nia de, a ki ya bam ba, mbe guangbe le, penui gu authority ge a kina ze phai kat ti lei. Apau ze pau ning ai de na, apau hi ze heu, i heu mak di na, a pegi gu politics tewbe ne, i sui kam di de, heube ze apeu, mai ting sangbe, a kina du ngau a, a kina ne, tewsameneu guangbe mai le, nang a heu de, heu mak lei. Zing bam le zu tewsak lei, be chi kau bia kilung a, pau teleu mak lei ze du, room lung a, tewsak a zeibe ngau hi a, apeu ze pelung pang a bambe anui ngau lei. Apeu ze pemui ne ne kat te heu dam ka lei. I apau ting ze, Singduiluangme hang, Singduiluangme hang a, anui lampei gu politics lampei ze, pelung gu nzu di zua nang ting bi de apau ting ze. Di zua nang gu apau ze, gu nzu di a apau ze, ngka a kina du ngau de na, regret tewbe pelui, pelung a, he pelui ze ngau lei, pemui ne ngka rang pa mak le su, ne kat te pa rang ka lei, pau sam le. Hele zu, a kina ne heu wangbe hi ze, pau ze, kia le kia si tau da. Kia dai mai ka tingkum riak teset sena, 88 ga mai October wang na, heube bia. Aipau gu regret ze apeu du ngau ai lu a di, nangnui henam ram du rang lei lei, nangnui le heu lei mei. Nangnui na du, nangnui raibe ting a, pepui, pepui, se, nangnui ne heu la, heu la, heu la, a napeu le kesua mak ge, hangkat napeu le kesua mak ge, aipau a, heu le, a ki le, napoine ramme, pepeu du nsa a, pepeu se suipui ya, heu ta lu a, heu ta na anai ze ne ke ke na kam lei. Napoine du heu ngau lu a, heu kau mak lei, ngka nangnui le, heu le, ya, dam dam mai mam bam lei da, anui ya, heu de, i ya, penai de lei, heu kia kia kau a. Pe ta lau, penui pui, penui peu sai sui ta de le, yibe siaba ngau ku lei. Hello, mipeu le, hebe le penui le sense of responsibility de lu hang lei. Rahang le, rahang le, rahang le bam dia, rahang zu dia mai ting. Rahang le sa ra ho, ba rahang, rahang ba le, ne gu, pe nung ran ze. Rahang kesang zua, rahang dai dia, anui kedau la ku le la lei. Hegum ma, anui mipeu nung hebe ze, number one, mipeu du ning tau ge, nangnui number one kau ning tau lau, dena mipeu hebe ne security. Security hebe ze, tewsak bu gu security, anui hang tew hang sak hang apeu peu da, hebe kat. Security hebe ne physical. Mâ kat wang le se du, apeu a ngam bui mei. Ngga na pa pen ran dong ne ne la. Nang peu sa, apeu a si kau lau, hebe sam ze, anui le na point ting pe na pa da. Apeu a nauri teleu si le, na, nang peu a nauri lu na la, apeu a gari kesiam si kau lau. Apeu, nang peu gari na ma, apeu a gari du sa tau le aeroplane teleu si kau lau, hebe anui ze misam sa ze di ya, he lung su le. Hebe ga anui na point ting ze, anui social lau ze, hepeu zene cheibibe, nsunbibe ramme du, zene ning hena sa sabe la lei. Apeu ba terau tau. Tete di di hebe ya, na point ting mi mik ne mi si mak ka, rahang li di tew le apeu a, hega hepuang na pa ga, ya apeu du ngau ga rim, rahang ramme anui du tau hangsangbe hing ga lei. Hela apeu ze ram gu ma anui ria, tau lei, leibe ze na mak ka sim rim, ma le ta keu bia. Haimena hing a, anui du a, pa za ma lei. Ram du, ma lei, lei bam le ze, anui du a, apeu ze zene, di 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 a. Hegum ma, anui kau le da, mipeu nsunbibe ramme zene, pro sia bi, kangding kechei di na, ning hena sa, ba ke la lei. Helu a rahang ram le da, apeu a heu lei, heu hang ze, zene, siambi gai. Penui ra siambi gai ne, sapa hang lei ngam ba ke la lei. Mai ting a kena ta de da, aigum ba, de da anui, napoine tew ba, ringsube ting tew ba, kena sang ne, mai ting a mobile na, hebia, ningsingbe lam pe ne, apeu a disi lau, apeu a heu lau, hebe ze he sa ta dai da mai a he. Anui gu society a ngau ga ma lei, le du, meram gu society a, child abuser, le penui peu na, lak zin zin, lak za za, zu pa zu du, hemi, hema ka sexually abuse ga penui peu na rape tew lei za, hegum le, kibe la lei, le du, anui a aigum ba ba lei. Mipeu, anui peu tai a consume le ring ta bam le bui lei. Hege du, aigumbe sang na anui a tew tew mak ka. Anui, ngkau mipeu nu tewbe ramme du a, penui na du hung ma, bam le bui, hung mak le bam le bui. Hege du anui, society a ngkau sang ba aigumbe sia ba bam makbe ze herang gu lei, rang ya dai ke lei. Lukabe 15 gu, 11 to 32, aipau ze, mai Bible base tew a anui, aipau ne anui, kiakeu nsam bam da. Dadege pa Josu lu pe peu telam wang di de lei, kane pa kedeu ’mbe tat bambe luagene du, pe peu ne pe su ngau lu ’nggia desang di ze, pakpat lu pe su pam ze keput de lei. Zai pa ne pe peu ze, A peu, tinggîmme benai ning mik ngau ge I hemui gai ’ndi de lei, ning na hang a su kû ra bui ta di de lei, kaseu de lei. Aize mai gu scripture portion da. Anui ne, si lei, seu dai, seu dai, anui Sunday school tewbe ting ne, The Parable of the Prodigal Son ze anui heu, seu bam ba rasam kat ta, helu du anui apau ze heu, o heu le le heu, pesuk tew a anui study tew a rang ba ga rei lei. Hege mai, aipau lam ge anui kathai sam lei, kathai ke mak kelo ga i, hepeu bai, a father, a strong father is involved in training his children, tewme lam, aipau lam ge hei rang gai nei lei. Heba anui nda ti Rombe ting ge, mipeu nung gu, rezie tei ba heu hangge i kasam lei ze. Mipeu nung du, they have the rights, penui ze rights, ai, pe nâu ne nâu lungkeu gapbe hi ze, apau nâu du, pe sui ning ge dau lei he lei, pa ne apau nâu du luai lak di ne, zua le zua tau, zua tau, zua tau le, tau lei he lei ba. Hebia pa ne apau napoine su tei lu a, market ge, Market ge pung pat lu a, zu lei de, kedei kang a keu lu a, heleume de na, pum zu pui ram le lu da, hema kansangme na, penui gu slaves, penui hang matau tew a, heu pa hereu ba, apau hang le zu dau lei de, napoine du. Heubia apau ze penui hang rights bam bia hangkat te le zu nang kutau tew a heu lau, nang hedau la mei, nang ngau mei, heu a rang pa hang hangkat tai le rights lu lei de, apau pei ze. Ancient Rome ze. Heubia, heu lu du anui, apau ze physical rei lei. Anui Christian me puipeu tew ba, ngka Christian peu tew ba ramme le. Ngka penui na du, bazar a tei lu a zu lei, mak lei, le du, ngka anui Christian tew ba, mipeu nung ramme le, physically, spiritually, emotionally, anui na du zu ba ramme la da. Anui name, kutau tew bam lau, heube le si ma. Kutau tew nei lau, heube le si ma. Nzei bam pui le dam ma pa hang, pa hang. Pa ne, pa ne, taneu lam pe, pa ne, pa ne kaning ba tew ba, ki ba la lei. Mai nui, i sam si di lei, ning la bui lei, le du i ne sa mak ga ma, Bible rasam, Bible gu verses a, rau Bible sai sui ya, i rang gu lei. Anui mipeu nung, Christian tewbe peu nung, nangnui na du emotionally, penui lung a kau bam lau, spiritually, anui rasei a kau tau tew bam lau, heba, nangnui pei mei. Anui pei pei mak lau, kathai nsam ma, taktew nsam ma, mi na du ledei nsam la mi, hema ka, pepui sui da, pepui ne re du, hewa kai dia kau, tew ramme bam lau. Keba anui society a, aia anui pui, heba pepui gu duty gu ma anui keba kai le, mipeu nung ramme, saiba tew pa ma anui ba, heu sang, saiba tew hang teleu sube ge, napoine ting ne anui kezau pa ke lei, anui mipeu tew ge. Mipeu nung a penui suining tew wa, kasang ma a, anui da, anui da, i pa na anui da, sia pa na, mipui na da, heu za ze, ke lei. Heube ge anui Christian peu kat tew a lungbe le, ai, anui gu Rome gu ma, pe na du zua gu ma, anui ngkau sangba anui Christian me peu ramme tew la lei. Anui ngkau Ephesians chapter 6 verse 4 ge ze, pen sam ke lei. Ephesians chapter 6 verse 4. Hepeume gau, ningnui name lungkum tew se lau, kane heguangpeu gu peze getelia benai mâ geteliabe gene penui ze ngua sing su gai lau, a heu rang ai lei. Bible sam ne sangba anui du, nui mpeu nung gu role ze, mpeu nung du hegua zeu tew gu gu, tew gui ra gu gu hepeu nung tew hang ze, ningnui name du ngua sube ge, ningnui name du penui lungkum tew hang su, tew su lau, helu du heguangpeu gu, hele heguangpeu gu, hera gu, tesei yibe gu, lama getelia benai, tew su lau, a heu lei. Aize anui mipeu nung ramme, ntau keu lu a pe na du, si si mi si mak mi, pei sang sing a lu a, nangnui aize si mei, nang ne hei ma, nangnui gu welfare anui, rangkâng pei na, i hangkeu lu na, pe pui tai a kai mak ka, a gu rangkâng kai keu lu ze, nang tei lu ze, ndaigum tak tew ra tei lau heube ze, pe peu le tak kansam na, tak kaibe ze na, zinau tew pa lei heube ze, penui ne testimony tew ze, anui ze ning ai de ne heu lei. Mpeu nung ramme ze, nang tuition lu lu, na si si mak ne tuition lu lu, kai ga pi a, tuition lu lu na peibe ze, lu mi lu ra, lu la bui lei, le du, ibe siabe pass tew hang lu na tew ga pi a, ming kuak ka ma ga, bai ha lu na da, map la gai na, ming kuak ka ga lei. Mai ting i, anam ram du i tuition kai mak lei, yan tau tew lu, i na ketei bi a, anam ma dai zeu, penui sibe ze dai zeu si lau heube ze, mi ne si sang sing, ram ram ne tei ram ze, azang pui a, apau lang a, heu lei, heu bam mi gu, mi tai a confidence kat bam la lei. Hegum ma, mipeu nung ramme le, nangnui name ram du, nangnui le tau tew lu a, lesi si mak lei se du, lesi si mak ki na, nangnui, ndai ba hang a, nangnui mai kau kau tew hang a, nangnui apau ze, ndaigum tak tew lau, heu ba na na, neu bi a ma, de sui ba ga lei. Angkau, hera ne rang gum ma, anui, rasam ne rang gum ma, Thessalonica, 2 gu 11 to 12 ne herang lei. Chipau ziegene mâ karasa ramme penui numi mâ ra Hera ne mâ pa heletpeibe zat kedibe ramme penui peireige lang gai bei de lei. Chidaze samsang ze numi mak ze kane mâ peling tew makbe peireige penui suiyi mei ze tew ’ngkui kam gaibe ra hangge zeu, gane anui ’mpeu nung tewba, samsang, sam yibe, sam kanzeibe ze rang hang lei ya, anui Bible ne sangba anui du heu rang lei. Helua Hebrew chapter 12 gu 8 le kian, hangba kian sang lei. Ramme du 7 na 8 kia keu lei. Nangnui ne heleu, nangnui ne hereu lia rabe ze mâ delia rabe hang lei. Hera ne nangnui ze hename peireige gum ze tâtew ze napoine pe peu ne deimakbe kau sâu la lau. Ningnui ze kedeibe pei gai mak ze sâu gai ’ndi zai â, ningnui sige bamme leine ze ’nsui ze lungkeube na mak ze rehane na kam lei. Aipau peireige du anui ze ladei ra kedeireige mipeumi bam dezai, zai penui ngeutew ze anui bam lei. Anui ne herui ramme peu ze pa kuâ kangge kaikeu ’ntew ze bam rabe mak mei, rang lei. Anui napoine du deisu lau, mâ mipeu ramme du napoine du deisu lau, lak lau, ’nsui mak na ngkau ra hang nang babe hia, ’ndai a lak hang i. Nui sung tete didi tero kau bam ge, nui de gum tak te anang lei, babe su lak dai ngam lak ka. Hebe zena, napoine, sebe hina, pepeu ne anui, samdam na, nangpeu ne lak gu, anui ne lak gu, sangpeu ne lak gu, hebe ne napoine tai a, hingbe kat la lei. Hebe ge, mipeu nung tewbe ramme, napoine bambe ting ne anui rehei su gu lei. Kau kau tewbe ze namai, anui raki e le da, anui gu society e le da, napoine pekun ra chibe nia, pekun ra zene i a he mak du, penui kun ra chibe nia, hebe ze anui lu na, nang i, mipeu nung tewbe ramme, ning keu dai lau, i na kau a, suai bi lau, hebe ze, ning ai hangga, rahangdibe ting a mâ ubai ga da, angkau hena kau poine tewba, angkau mpeu nung hena bibe ramme, anui le si kelei, anui na teisube ge, penui kun keriak lu a lakbe laksa hang anui hangkat le, pena du mai la la laksa te za hebe ki ga lei. Lakbe a, penui hingbuibe ria anui la hang lei. Hetui le tei herua lu a, anui a Western society mak ka, napoine du lak su lau, aipau a mâ ubai gabe sam ne, heu su laube ge, nui du heu, hebe sa rang lia anui nam ram ze rup heu mak le, hetui pak pabe hine, haimena rim hebe la lei. Hebe ze aize hetui mipui nung ne hetui teisube sua, mipeu nung ne hetui teisube ne hing tew lei. A ki leu da, mpeu zi, mpeu gu hetui lim pa lei ne rim ta lei, mi ne nggen kuak kau bam lei, ze ya nggen si bia nai na se kia kia lei le du. Heu le se du penui peu na, chui nung peu na he, mpeu gu hetui lim pa lei, he na rim, he na mi nam ram tai a, he bam la lei. I su mi, sia su mi, i lei kau ne tei su ri lei, le du, anui gu suaibe, anui peu, miram ki du sa ma le, a ki ne le, a peu ne kau, a peu le zena la ma lei, la ma biang kau rang kau ma, a ki na suaibe ze anui ngau lei. Anui mipui nung a rang rang, mipui nung a, heleu ram du a rang tit na, kau sei sei le ze, anui penui kau peube la lei, hele du rahang a, rahang mi da, mina rahang du a, penui peu peu ne teisu ma ne, chine hingbe ze wadi lei, mpeu ne chi, hebe hine haimena rim, hebe hingbe kat la lei. Hegum a anui le, hetui le teisu hang ngau ra mak ke lei, hepeu ibe tew nei de na, nangnui nam ram na nangnui du tuakeube lu nei de na, railangbe ga hingde ge anui honor your father and your mother na, anui a rawai la lei. Helu du aipau gu honor ze ndai na guang hang lau, nangnui ne, nangnui le ning ai kan lau. Apeu zu sa meneu a, zu sa gu ramme sia le he mak le, zu sa gu ramme, i kesangbe le la, ko, se, anui gu gai lu nga ra zene kesa lu peu le, heleu sa ka, heleu tew wa, heukeu bam mai ne ke lei, penui ki e wangsang dai ne si mak ke le, heleu tew wa ne pia, num te ram peu wi, pastor kedipeu na le, siluan na pak de le da. Asam ne wa lim heleu tew, nai ki nâu pau pa mai le he. Sui tew, pe sui i, ngki dui ma, nâu pau pa lei ma, lim ma, heu kau leu sam leu he. Aigum le la zai, heu le du, mpeu nung ke ba, hezau sam meneu de na sam i ba, sam nei ga ma lei. Sam sia sia ba, dam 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 le sui la. I dai mai a ngui heu le le de na. Aigum ba meneu du sam du da, apau meneu du sam du, peseu ze, mi nau mi lungsui e, lun, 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 lun da, anui pui lun sam ba, lun nai hang, hum ra ra ba. Mai lun nai ngam la pesui ba mai le bam le. Hai da anui le mai ka meneu, pedeu lu a. Sane ne ka sak kam lu su mai su ka na, meneu ne me, anui le lun nai lu. Hang ka le lun nai dai da ham ra ma. Pau mai na mi ki le zu hang de ko. Hai gu ma, mi peu nung ra ma, anui le, ngka rang gu ma. Meneu ba mai sa pa ba rasam ram ze, anui peu nung de sa dau lau, nungnui name lungsui e, ling ai dia ko lei ga. Ling ai bia, mâ tew de na, mi peu du, honor your father, heu rang ge, mi peu du hega ze tew lau, ne pau sui ning a hega ze tew lau rang lau, peu du se, lungki lei he sa, ne pau ze sui ning a hega ze tew hang lau, heu rang lau, napoine kie da, pe pui peu, ngka tew sak pe na ram ze. Tew sak mak pe ramme le, i kam tew lei, he mak lei, le du tew sak mak bi da, sam ze, sena second thought bam bi da. Tew sak bia, tew sak pe gu na he, dam pa ba pa lai nze rei, a kak le ma hang ga da, he gu gu ken la lei. He gu ma, anui du hega zeu tew ba lu nei de na. Mi peu nung, nangnui du hega zeu tew ba lu nei de na. Number one ge, nangnui le hega zeu tew bui ba pum tew ke lei. Anui de su lu a, anui du nangnui, ma anui du i ne sing, ke su anui du pe sing pa pe a su hega zeu tew mak lei, mi peu nung ke ba complain tew lei. Aize ndai ne guang lau na, peseu, hega zeu tew mak hang a, peseu ba nangnui ne ling ai dia lei, he ze, rang tau gai kau da. Sam ze si bi lei, he ning la bi lei, he du, ngka anui ke ba anui name du, ya, tew le tew sa ma, i na, ya, ngui gum ma tew sia su mak lei, ya, apeu sam da, tew sia su mak lei, ka tau tew ngui zu sa lau, ya, apeu gu, sam dam dam lei, le du, pau kau dam gu, ning, ning, a de na, pe hi kat ka, anui ne kete bui ba ting ga, apeu ze, anui tai a bam ma, bam le se du, pelungsui ze, politics nia ka ti de, heube ge, pe name du, nang abung nang heu hang da, nang heu zu, nang heu hang da, heu, heu le ni, nang heu di na, heu tew mi tew di na, nangnui hang heu a lu, aigum ba lu ai le, anui a mi thai kat te le, kiamseu klau le mi nâu du, heube ting ze anui peu, anui tai a bam mak ze na, saibe du sa tau lau, ring a ring a pe nâu tai a bam mak pa ke lei. Heube ze na, mai ne su a anui peu nung, anâu bibe peu nung ramme, nangnui name tai a ke ba bam lau, anui suicide case ze, ke da, ke da, ke de, rang, ram du rang, rang ma, mi ki tai tai le guang kam la, suicide tewbe ramme. Aize kau tau tewbe zang da, penui hang pen mak pa, mipui tai a rang bam le zu, mipui ne kiam kiam bam le zu, mipeu ne kiam mai ba lu nei ba la lei. Hello, anui gu society a, nangnui na da, abung, nzui nggia sang lei, heube sam ma mipeu nung rang pa na ma tau da de. Nggia le bui le, le du, nangnui mui ne, bung, nzui nggia sang lei, heube ze, rang pa na lei, mipeu nung ramme. Penui na du, nang a, hang i le, hang i le, na kau koi ne hang le, le du. Abung na zu, ya nggia sang di lei gu, nggia di lei, na du, rang pa ba, rang pa hang hung kesang da, na, zino ramme, ngka, new film ba pe na le, pe peu na pam lu a, kepeu te be lun nei kesang gu lei, singbe ramme sang ba he. Aize kau na lau de, kau na, Munna Bhai gu ze, hang na pe ma kau gu wa. Munna Bhai gu ze, Munna Bhai MBBS ze pe ne, Jadoo Ki Jhappi gu ze, ramme rang e, magic hat he gu lei gu. Pe peu na penui du he pa mai ma gu zu, mi kangme du le pe sui sia sang dege, pa mai a, asa kangpeu gu, ma du ma, i da zi gu lau, hebe ge mi lung, pe tew ndibe, mi lung mi sui ibe ka lau gu. Sai rabe peu sang ba, i sai le lung ze ma pe sui i a sai le gu. Aigumbe film le, anui ngaube ze, anui kesang le, anui practical tew a, tatkeu le du sia ma wai lau, a ya ning le, anui le, ibe sam sa a, A bung lu sum ge sang le, nui me ka ze, a nâu du a pa mai be lau, penui sui i sa ra kau te, nei mei ka te he, penui sui i tingmui buk le, ning lei. Nangnui sing ram le da, nâu ra da, mi hang sia bu mai. Mi peu ne wang lu a, lak du, mi name ramme, mi tai a, mi tau dam mai lu a, hedeu dam a, heu de na mi sui i a, mi sui kan thau gu ma. Mi name ramme, penui sam sia bam ya, pe peu ne wang ne pe peu lem da le, a bu, i dai se kala le, heu bu ya, penui nung di a, penui sui i ba, anui lei ngau lei, heu gu ma, anui, ngka, mi peu nung tew ba, anui church te bam ma, peu nung ramme, heu tew ke lei, heu ze i. Heu rang dai, rang dai, rang. I pen mak gu zene rang gu gu mak lei, heu de i bu a, anui ne, miram ne sai sui lei, su mâ du sia mâ wai lau, heu zene i heu rang ta bai dai se lei. The parable of the prodigal son ze, ngka, Lukabe gu, Lukabe kereu mengeu gu ze. Na peu na, a gu dam la lei ne pei lau, i, a hang pei rabe dam pei lau, bai rang gu ze. Ning ai de na anui ngka, kedeiperei peu kat tew a, heu a mi na ne mi su ngka, pa a gu dam pei lau heu de na, lam kat tu ga le, nui kau sia, nui kau hi wang a, heube sam ze anui peu tew a, kedei a bamme peu tew a, rang pa rai tu rung num lei. Ya pei dai ta le, nui kau hi wang a, nui kau kau, nang nui kau kau tew a, a tai a, heu leu lau ba question na number one wang gu lei. Heu le du, anui peu ra, anui rapeu a, mâ du rang mak ka. Pa gu hera pei lau, heube ze, heube hi ge, pa na pei de lei. Anui Israelme se a ze, one third, anui ze portion medai dam pai lu a, portion kat ne kechum ma, pe na henapeu hang pei lei de, Israelme se ge, hena na langpeu hang. Heu peibe ruage, pe peu ne kiebe ge nang, pe na gu pelingsing dam lei na aia, anui, mi gu property, mi gu wealth, mi gu hera ramme, ka'nzi bia pe peu sai di sai na kiebe ’nzi lei lei. Heu lu du ring a ring a kiebe ba, nang sai lu du yi lei, heube lungsui de. Anui gu selfish tew ba, mi hang lu na, mi pa hang lu na, ningbe sai sui ge rang pa kau lei, kau lei. A dam ze pei lau, hedam na. Heube ge pe peu ne pe hang, pe dam ze pei lei de. Peibe ruage pe na ze, kezit ta tat lu a, tew i sak ibe tat lu a, pe sui ning tew lu a, tew tew lu a, tew ngga kambe hi ge, pa ne, mâ du tew hanggabe a pau ram ge, kebak gui hang hede, a pau ram ge hangkat ki kebak gui hang tat lei ne rang lei. Anui hang tew a, ngka kebak gui ba mâ mak lei, anui a, kebak gui lu, gui lu le, anui mâ de sia ba ning mak lei, le du Israelme se tew a kebak gui ba, hebe ze, kemang ba pa de hede, kebak gui tew mak bi a. Kebak gui hang hebe la, keube peset ne la keu ke anui gu samsa de na, ba gai mai, he da, heba tensibe ramme du, a pau gu category lei, he lei. Heubia, pa ze kebak guibe hi ge, kebak ne tewbe, taksangbe pei lu a pa le tewnei di de lei, heu sa lei. Heube tengeu, kebak ram ne tew, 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 tengeu tingbe ngau bi ze, pa le tewnei dum de lei, anui hese kau ne herau lei. Heube ge anui pa na ning a ze, mina kat tew a anui siabe ta tew, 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 tew lu a, mi kaningbe tew aize, a pau exactly, anui ne, anui hera lu lu a, mpeu tai ne lu lu a, kezit pau ra lei a. Heu gu ba ngkau gu content, anui gu, ngkau lu gu present gu pei de na anui le heube zena la lei. Heu a, heu le du, petai a ningsing wangbe hi ge, heu rau lei. Petai a repentance, pa na wangbe hi ge, pe gu repentance wangbe hi ge, heba, pelung heli wangbe hi ge, pe peu du pa ning lau lei. A peu ki a, metau, pe gu servant ramme, pe tu metau kangguabe ramme sang ba, tinggeu ting ne bam dezai a, i, daigum tak tew a, ai a kebak gui lu a kebak tak tew nei bam sa kau le ka'nze bam ba, kau kau tew a heu bam lau, heube gu lungsui wangbe hi ge pa pe peu du ning lei rang lei. Heu ge, pe peu tai a i tabe hi ge, a peu gau, kedeibe ne, tinggîm benai, kedeibe gu sua le, i nang na ku hangbui mak lei, a pe gu, a pau, pelung kahelibe ze, a pau kahelibe lungsui wang gapbe hi ze, anui rapeu ne pe su lu ai lei. Apau kahelibe luneibe zene pe peu le pa heu ra ze pei pa hang lum lei. Hebe ge pa ne, deu ge anui Bible ge peibe ge, deube ge mâ ui lambe pe na Tingwangbe ngaube hi ne, pa ne pa rai tu lu pe na du, pa mai lu kapeu du a, a na wang dai lei pe sui i a lei pe na ze, rangpa gau i mau de lei, rangpa gau i, nang heu lei bam kau me, kun ra si ta kau me, ge kat kau lei ma, nang ki mak ke na, nang hang pei ra pe lam pei kam da, pei ta, anui a heu lei heu ni si mak ka anui peu lung ra ma, anui hang, i tei su lu be anui ne se se pei lu, ne pei kau me ma, luai da, wang ta lu heu lei, rang ni si mak ka anui, ngkau ngkau bam peu lung ra ma, heu lu du, Hera a heu mak ka, wangbe hi a, pa sim sak pa kabe hi a, zai, paî yibe ze pe wang du, a na pe ni le sia bak ga, wang bibe ze lei, pe paî pe ni zai keli kam, paî ni yibe, teiwang lau. Helu a, pe bau a ring, ring gu symbolize anui a tei gap mak mi ne de, miramme Western countries le ngkau, herame sangba, heguang ki ramme. Penui gu ornaments, kesa kaphut ne diamond ne teleube phut ze, heredity heu, hangkat tai a pekeu dai, pekeu dai, pekeu dai, penui gu, azangki gu lei, tewbe sibe gu symbol kat la lei, ring ne. Ring ne ze diamond ring la bui lei. I ne a na a pei u, a na ne pe na a pei dai u, pe na ne pe na, pe na ne heu keube seu gum de ring ne symbolize tewbe ze. Aize, a na ba a bai lu, helu peisuk, peisuk anui gu peisuk kaibe ze, nda ting a, slaves ramme a peisuk kai mak lei le, anui pi perua ta de zau le, servant ramme lu ba. Hebi a, pe peisuk hang pei kai tu, pe peisuk hang kai lau, pe peisuk hang ibe kai lau, heube ze, pe peu ne, ka'nggiabe ze, nang su recognize tew la, kau, nang ne kebang tew hang la, a na lau, heube gu symbolize lei, heu rang lei. Heube ge a, pe pui, pe peu le, pe na gu reconciliation ze, anui aia ngau lei. Pe peu ne, lunei pri, mâ du, nang heume, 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 anui peu tew de na mai i a wang dai la, nsui i a bam le ze, ngka mai nang heube ze, le rang le rang pa le bui lei, anui peu tew a he. Heube du, herau tew a, lunei pri, a na wang dai gu nsui i ba, ketumpoine, peleu i ba, azang ne rang a, fattened calf, apau wanda ting le penui tew hang, ui celebration le ba, kangyi tibe ge tei hang penui ne, tew a, guimibe, apau, khauring lu ze, pungpat lu a, tewsa lu a, pesui i a, nang heule, heule ba anui di ne, ngo heule a anui ne, pesui sia hemi, kaheli wang lei le su, anui peu tew ba, kedei perei lung ba peu tew ba di ne, kia la dei le dei le dei, kia, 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 sa le ga, peru ne kia ma gu rei. Ki dei me, mi ki dei me, mi peu na peu sing peu, mi pa bung ram tew le ku wang a kia dai gu rei. Anui a, anui, Tamenglong ne bam ramme he hang ze, ki ba ki dei me he mi smang mi ki dei me si mak ke le de, a peu na peu na peu ze ku wang, a pa bung le ku wang, pastor ram le ku wang, kia, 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 phai prei, mi lung heli be ram le, heli tau le, heli tau mi si mak ke, kau, misui i a, ni kele ba, se ne, a pau lungsui a pa hang lu mak ke, haimena ne, nang su heu le, bai be ting ne rang gu a, nang ne ngkun ro si a tat ku me, heube sam ma sui dai da, mi mui ne pa hang bau da. Heu a, pa anui gu difference ze herau i ba gu difference ze ai ne tew le lei. Anui zena, anui ne suibe mai. Anui ne kezit pera a, kedei perei lungsui a, bam lu a, anui ne ta pera bam le se du. Anui hang lunneibe, anui ne, ngkuai lei a heli wang dai, wang daibe hi ge lunneibe la lei, heube ze, aipau gu passage ne ngau lei. Pe na hena, henapeu rang le se du, hena langpeu rang le se du, hename ze anui haimena peu, hepuime, hepeume, mipeume, he, male, female, mâ ze category kai mak rang gu. Sek, heube ge pe peu gu ibe ze anui reconciliation ge anui ngau lei. Pe na hang paî ibe bai lau, pe ba ze bakhap ibe kai lau, pe pi, pe pi ze pisuk ibe kai lau, kua, aipau, melipoine ibe, ketumpoine ibe ze, lupa lu tewsa lau, aipau celebration tew le kangyi kele, heube rasam dam ba ge, pe peu, aia anui gu Bible portion ne, kia lei heube anui kat tew se mak lei. Pela lai ne lunnei kam di lei heube ze anui ne ngau lei. Aize anui gu zena gu lungbe gu aide. Anui ne Dai zeu anui ne ’mpoi bam de se du, guang dai di ge anui peu Rapeu a, anui Rapeu Jisu Khrista anui du easily mâ du, terms and condition, nang ne heu se ne heu hang, nang mai aipau tewsia da, kena lu da, nang ai kilung a aipau ze hi hang lei nui, helu, tat lu aipau ze hang lei, heba anui hang terms and condition pei mak ka. Pela laine lu kat te lu lei pri ya, pe na, ’ndau pa pe na, tewbe gum ma, ’ngkau heli guang daibe hi le, pe na heu tew lei, anui du lei heu lu ai lei, hebe ze, rang gu da. Second person na, pe na, singbibepeu gu character ze lei pei ke lei. Singbibepeu gu character ze anui kiebe tewsak mene mak pe ramme, tewsak mak ba hemi, aigum ba, anui gu hera tâtewbe ramme le da, anui kedeiperei lungbe se ge, anui a lung mi de, heube ramme hang le de, a ya, heu lu lei. Anui mâ tew de na, tewsak pa, tewsak pa, tewsak pa, heu. Siabe ze ne sia lei, he dam ku da, hele du, anui tewsak ma le se du, ’ngka rang gu ma, anui a ’nchi gu me, anui raki le ta, raki ta le tew, hera gu nia tew lu me, aipau gu, anui lungsui a kedi tew ba, self righteous tew ba, anui a ’nchi ku lei heba, lungsui bam ba ze, ’ngka pe sipeu gu character da. Pa ze, lingsing dam kele na, anui peiguangbe ruage, pe sipeu gu character ze kau lau, he da. Ya, nang ta, tew bamme, pe kilung a guangmeu le, anui, hena ibe de ne, ngkina heu chai, katau tewbe lau, guang bia ngi chin na, katau tewbe lau ne, ngkina guang dai lu heu le za, na, kina guang dai lau, pe kina du, hedau neibe lungsui ga lei pe tai a, pe lungpum da. I pau zeu, peu ta nang sai sui nang, na rang pe kau pheu a heu bia, a hang ne careless du, keme point ne le zu, pe mang mei, hebe lungsui na kilung le gun meu da. Aize anui gu, ngkau, tewsang mak lei, kezit mak lei, bam le zu, anui ngkau bam ba, anui runa, anui du, ning hu ba, self righteous tewbe gu character de, ai le, Portugal son a ba, raibe na lei, kenabe na ze, ning guang de ne, nsam lei, anui gu hemui ge nsam lei, pe le za. Pe peu tai a, ai ne tewlia ba, pe peu tai a relationship, i ga mak lei, ba, ngau da. Pe peu du pa ne, a peu da, a peu nguang guabe ze hera nguang gua da, ning dezai na, pa ne le, a kina guang dai na kei, hemnam sui da, a kina heu la na anui le, heu kezau i lia ku lei, heu mak ka, pe lungpum na, pe peu ne pa kiam dai da pa kua lei. Aize anui le, rang gum na, mata i ba, hemi, anui a tewsang mak lei, hebe gu self righteous bam ba, mata i a heme, meruna mesu ning hube ze, ai le, pap lei, hebe lei, ai le, nsam di lei, kezit puro guang dai, heli guang dai, lei a, aipau lungsui bam ma, anui a self righteous tew a, i a hepau mei ba, a runa mesu, ning ndi a mesu, ning si a bam ramme le, hemui, mui de, dene, mâ du, degum tak tew ram ni, nangnui ne nze ranbe ga lei, pe le ze, penui le repentance guang dai lu a. Haimena pe peu tai a, repentance guang dai lu a, milung heli lu a, i ne hemning mau, le se du, pe peu le lu nai lu nai, hebe guang dai ne, kat de lei, hebe ze, aipau gu story ne rang de lei. Hebe aipau gu Bible verse ge ze, anui ne pe keu luage, pe peu ze pe na du hangkat tu nggiantew, hangkat tu nggiansam ba ngau mak lei. Nggiansam ra, kezit tabe peu de lei nggia, kilung a bam peu de lei nggia, kena na ge nggiansam ra ba anui ngau lei. Hegum ma anui Rapeu Jisu ne, anui du kanggia ba hebe ze, anui de zeu hemui tew lei se du, anui du kanggia ze, anui ne anui lung pela leine, keli lu a heli guang daibe hi ge, anui du self repentance guang daibe hi ge, lu dai ne suk lau lei hebe ze, aipau gu Bible verse ne, anui du, ranglia ku lei. Lu a mai, kezei mi, kezei mak mi si mak ka, i ne rangkeube ramme le, anui church ga bambe ramme, peu nu, peu tewbe ramme le, nangnui du sia lei, hebe gu ga lei. I kam lei haimena, katau tew mipeu kat tew a sia, sesia hang tew na, i kam lei, hebe du, anui lungbe se ne le, anui name ramme du, ntau keu nsam lu ze, ne ka ne zu family worship runne mak lei, ntau keu nsambe hi, family worship mak lei se du, ’Ngka hena pau poine bam ting ne, ’ntau keu ’nsam leu ze, abung aize aide, alu aize aide heube ze anui ketei su ke lei heube ze, rangai gu lei, ’ngka pesau ngaube ram lei ngau bam lei, alu a pesau de sa lei, sa ngaube ramme lei bam lei. Anui ringting le Hera ne i yang kau peibe hi ze anui name du teleu i yang lei heube ze, rang si ai dai ku lei. Helu a anui church ke lei da, hename gu ministry a ze, anui hepeu tewbe ramme le kezau ai ke lei, anui kebe anui mipui nung nia lei, guang ba. Mâ tew ka, nangpui, nangpui, ’ngka anui Tamenglong a i visiting meeting ta lua, parents teacher meeting ta lua, hebe ge, mipeu nung guang sam lei. Mipui nung nia le, pepeu ba pe name ram gu lesi, si ba keteibe le, si nei mak mi, si mak ka, anui ram a, helu du, kebe, pepui nia le, lesi, si mi, si mak mi, si mak le, guang tau dam ba pepui nia le. Anui apau gu hangkat, hangrunna, mi na du peibe suaga, hangna na na, herua lu, herua lu a, mi na du teisu lu na, inteu lei, hebe ze, rangsi ai dai de lei. Anui peu tew ba, nangnui na, nangnui na gu hang ngam mak gene, mi na bamme le ngam mak hang da. Mi na ga bi le, na ga lei, tesia dai di, penui lungkum dai di, pe na bam le, na bambe gu misui inzu gu lei bam di, he, anui ram ge balance tew ba ga lei. Hebe zene, Hera dage ngeu lu a, hena du teisu di na, anui name ramme le, ’ngka aipau sia sia ma, aipau miramme gu ma, ’ngka USA ram gu ma, Reverend na ramme, Pastor na ramme ne President tew lei, heu lei, hebe ngau lei, du anui ramme aigumbe sam di lei. Nangnui du anui i ne condemn tewbe sam mak lei, le du anui ze aipau ze, hangkat le, hangkat le, pe na ’ntai a ’ntaukeu lu a, ’ntaukeu ’nsambe zene anui mai heu pa hang i a, anui gu society ze, heu ni, heu, bezau de lei, i a lu lei, anui tai le, ibe bam de na, azangpeu tai, ibe bam de na, anui le copy tew ke lei. Siabe bam de na lu su lau. Lu nangnui gu ibe bam de na, ibe ze, inteu ra hang, anui tei ke lei. Mai i, rangai de, rangai de, ba rimba, anui VBS bam Sunday school gu, malei, malei pa ba hia, nangnui hepeu ramme hangkat de guang ma lei. Anui hepeu hai lu a, plingsing dam mo, raki tai a bambe ramme, guang lei guang me tei ku lei. Raki dei ramme guang dai sang he, tenung tew ra, ramme, raki tai a lungbe ram le, raki keu mi ke lei. Kunta lak mak pe hi le, pa tau i lia ku lei le du. Zena anui gu ze nzu bibibe lei bam lei, hebe zena, ’mpenung tew ramme, haimena, hangkat le, hangkat le, zena sambi lei, i sam tewbi lei, rang lube le, le du, anui name du, ibe lu lei be zena, program mai bam lei, hebe hi le, ’mpenung le wang ’ntau dam ma, haimena hebe lei. Mipeu, mipui a ’ntau lei, ba mi name ramme si kau bi a, mâ du hegap mak lei de, penui peu du, herua ga ngau gap be a, penui sui ibe ze, ’ngkeu lei, hebe ze, ranglia dai gu lei, lua mai, VBS gu program le, haimena wang di guang lei, lua, i ne dam keu kia, dam zu bam de na lu nai lau, dam wang sang mak ku le, ring tau bam lu bui le, le, hezi kau le, pipi pau pau si mak ka, gu, grammar kai kei liang lei, past tense, present tense, lua lai na si dai tau ta, hebe ze, nui lu lu na, ning ai lu pau na, pau rang be ze, ai gu ai lau, hebe ze, nui lu na, sentence le, tew mi lu wang nui, bahap tau hang tew lau, hebe ze, ai na rang lei, okay da.